Assalamu alaikum. Ji, tuáñr nam ki nam? Añár nam Nurus Saba. Tuñí hoçiyar? Añí Bormar Aneprangor. Tuñí ehón eçé hoçé táko? Ehón táki de Joipurot. Toi tuñí eçé kiyólla aiccó aziya? Aziya aiccí de card fáonor fore añí hodún eçé giya goijjílam. Dorhásto dilam. Hoçé? Toi UNHCR-or ofisot. Accá. UNHCR-or ofisot dorhásto dilam de, añí ekkán beci añár hoór mosibot, añáttu libaror mazé osuk óiye. Ji. Tóile ar ditiyo hotá, añáttu age fisé kiyé nai. Ji. Hamoinna kuloinna kiyé nai, añí ekzon. Toi añí hoilé ham zani, uggwá mecin ollai buli. Ji. Tóile ehón zuab di félaiye, mecin no faibo buli. Dillir baáre táke de ítara no faibo buli zuab di félaiye. Toi añí ki gorí fari? Ar osuk olla buli modot sodot saile honikka modot sodot no gore. No gore hísabe ar ki goijjum, mori zaile zaiyum buli re duror mazé. Añára Bormá yáte ene yó mora, ene yó mora. Bormár mazé Moge haçi félaiye de hín no mone? Ji. Haçi félaiye de hín mori no zagói né, toi haçi félale yá to biyaram ói morale borabor dabai gorí no faile mori zaiyum buli ar ki goijjum obazi. Ji. Toi añí ekkán tuáñttún hotá fusár lomor de kiyán hoilé, one eçé Indiyar mazé aiccó, hás goríyeré tuáñr uore kissú muckilor tororot, mane tuáñr ijjotor waste, tuáñr hodin tokolif ókkol guzari giyó goi de inor mutallek tuñí kissú hotá hoibálla sór, yián kissú tuáñttú zainto sai. Zanit faribá obazi, zanit faribá de añára óiye de Bormá Aneprangor manúic. Ji. 24 fara Mog farar bútore duiyán musolman fara, híin ó hédun ano dure dure. Tóile 15 bosór age. Tóile híin ere Bormár mazé kessú añárar hikká maramari óito sail, ratiya gúm zaile hoito Mog gólito gái. Gúm zaile motamuti Mog góliyadde gór duar baijjaito, haitto saito, maitto saito. Yíanor dóre añí 15 bosór óiye eçé aiccí de Indiyar mazé. Aiccí de añí direct Joipur no aiyí. Añí Baguali aiccí de. Baguali aiyónor fore, Baguali aiccí de, aiccí de kintu añár fuain loi.